Monbo class 12 school je vote center, aro sokal bela phungo chini polling agent no twlangwi chini party neta Jayanta Debbarma o polling station o thangkha, polling agent no twlangwi. Prothom BJP ni gunda gunda, bohiragoto gunda, borok rokno bada rwkha, borok sakha, chini party ni chwrairok sakha, chwng polling agent ma tongnai. Otorkito bhabe 40-45 jon baireni borok rok, locally koyekjon tongo, borok kuno akromon. Jodi aro mane vote ni kormoroto jodi adha samorik bahini kwrwi khe, bini obostha teibo kharap wngkha. Kaje abo chwng miya simi khobor manjak, ei je Rampada Jamatia MLA, gari bai sob somoi ghura phira khai tong, tinibo ghura phira khai tong. Ebong police prosason, somosto police prosason nini ekebare thana ni OC theke shuru khai, SDPO theke shuru khai, kuno bhumika palon khai ta. Sob mane maratmok ekta ghotona. Ar ei obostha o chini party neta Jayanta Debbarma bo sanghatik bhabe bo bono akromon khaikha. Bini loge Mothani ekjon neta Ashaporna Noatia, bono bo ah jaga o borok attack khaikha. Bo haspatal phailiya, hingkhe bono aro treatment khaina bagwi sakha. Ebo wngkha ghotona tamo. Hingkhe chwng sanai, gonotantrik bhabe jodi vote rwkha khe, jodi borok vote rwma kha khe, Donpur Boxanagar kendro kintu borok ni nang kuno sujog kwrwi. Abo wngkha bastob kok. Kaje ei somoyo jonogon vote si rimaya. Miyani simi hajar hajar borok tikhlaiwi borok somosto para vote capture khaina bebostha khlai. Chini oi je Jagatnathpur je center, aroni chini polling agent tikhlai rwkha. Ebong Dokhin Bimadol bo polling agent ni proti somosto tabuk chap sristi khai tongo. Ebong baireni borok vote rwi tongo, chini thani khobor tongo. Kaje abono wngkha ghotona, ei je BJP ni sasono borok vote rwnani odhikar kwrwi, kintu abo chwng sana naio, borok kintu ei sorkarni birudde jotboddo toiri wng tongkha, bhobishote aboni porinam wngo. Acha, tabuk jora observer ba election commissioner rokno joto jana jaka omai party mungwi tongmani. Chini thani tabuk jora observer rok bu jaga thangna kuno khobor kwrwi, kintu somosto bohiragoto sob jaga vote capturing khlaina bagwi already dolboddo wng tongo. No, vote nang thamani line karwi baireni borok phai bukha. Sabo bukha no na? Abo baireni siniya bo, baireni borok, Donpurni baireni borok. Emne nwng khe aro tam khaina thangmani? Ang voter tongmani. Vote rwna thangmani? Voter tongmani. Hwnkhe nono sabo bukha kebo siniya? Siniya bolte abo BJP rok gunda twi phikha baireni. Ama khe amchaini borok da, bunai rok na khe baireni borok da? Sub division baireni borok. Amtwi chini borok da na? Chini borok. Chini borok no? Khorok bwswk na borok? Borok prai 35-40 jon. 35 jon. Khe norok khe mane nwng saichung da na? Chwng sata jon phungo thangmani. Vote nani khe borok mwkhango ri kosom rok khajak. Obo hai khe borok khub. Khorok bwswk norok loge khe? Chini loge sata jon tongmani. Borok khe 40 jon. Ar Donpurni bo jaga omo? Mohanpur High School booth, 23-4. Nwng khe tamoni bagwi thangmani? Vote rwna bagwi thangmani? Vote nang bai, voter thangmani. Nwng dol khorok bwswk bujak kha total? Khoroknwi bujak kha. Sabo sabo buno? Ani mung khe to Jayanta Debbarma, tei masa khe Ashapada Noatia. Bo khe oro phai sokphailiya? Bo sokphailiya, bo ayang local hospital naijak kha. Nini sago tamo tamo bum hai? Bo dukh makha, oro makha borok onek bai bukha, prochur. Doctor mungsa swk saka nono? Tak CT scan khaikha, X-ray khaikha, tarpor report maya kho. Am hai tei patimung tei Donpur rok bo todo choli tong, tei bo do am hai wngwi tong na, bom hai. To thaimaya kho, chwng to phone satan somoi se ghotona.